Continue rowing. Sabayan lang ang nasa harapan. Sabayan lang ang nasa harapan. Sabayan nyo pre, sabay. Sabay. Pagkanta ng Okay, starboard, port side. Out or lang. Out. Out or lang, nakalataas. Taas. ganyan. Give Level. way, starboard side. Give way. Tayo ngayon kuhan. Manila. Okay, hold, water port. Deep. Give way. Starboard side. Ha? Ilutot natin. Oo, mamaya. Ang blade nyo kasi, iganon nyo yung blade para medyo may salok na ano. Yan. Pero pag ginanon nyo, wala rin. Yan. Together forward. Sabay. Narito, iyakin nyo kami oh. Oo man, sabay yung Ayan. yung finger ay ginawa. Lapit na tayong manusay. Portside tayo nga. Together. Daming portside. Okay, starboard side port. Out or out. Bangga ka tayo dyan. Mabilis din pala oh. Yes, very nice. Starboard side, top four. Tayo. Hold deep. Port side. Lubog. Okay, out or.